Kuning je. Bakok kuning. Iyo. Bakok kuning ayo ni. Iyo, tadi kau ambiak tu kuning lagi. Iyo. Beda ya, iya aja. Iya aja putih. Iya, ngami ngeniang. Iya, ngaja ngerti. Tenang, parantuan. Nak kemik dah. Pi lah, pi. Pi. Kenapa tu? Aponyo pacah ni, ni. Asai ko deh. Ni pacah. Ada beda, iya. Kita lapar masak, ko ndak? Jadi ngenyang aia ni. Ngenyang iko ko, Bang. Tapi ndak memabukkan aia ni, kan? Anak perantauan, San. Anak perantauan. Tangan cak tu ngeleh bang aku deh. Cubo lah mek nan rancak tu. Ngopi, ngopi ngerak. Nganum lah ngopi, ngopi ngantuak. Ngopi ngantuak, ngeri-ngeri ngantuak. Ndak kecek lah ngaram nyatang, ngeri-ngeri ngantuak. Apa? Alah, kuda punya orang tu. Astagfirullah. Iduik ya. Iduik ya. Tu baik dia tak iduik, iduiknya. Dia nak ka karang tu dia. Dah. Cek balik. Ndak baiduik, iduik juo. Iyolah. Dendang Parantauan.